Ужрадэ вуизы шаерысь пӧртэм ёросъёсысь школаын дышетскисьёс. Ужез быдэстыны чаклам висъетэз шедьтыны соослы юртто волонтёръёс. Котькыӵе ёросысь вуэмын дышетскисьёс. Мон малпай вал, ӧжытгес луоз шуыса, таӵе бадӟым со вылэм, паськыт мероприятие. Нылпиос куинь пӧртэм удысъёсъя тодон-валанзэс возьматозы: анай кыл, экономика, обществознание. Котькуд предметъя юанъёс тест выллем дасямын. Собере предложениосысь кельтэм кылъёсты шедьтоно, пичияк эссе гожтоно. Татын малпаськыны косэмын удмурт кыллэн улонын интыез, туала экономика ужпумъёсъя темаосъя. Мария Медведева 11-тӥ классын дышетске. Бӧрысь удмурт кылосбуръя, финно-угор ёзэтъя но журналистикая институтэ пырыны малпа. Соин но вожвылъяськон пайда гинэ ваёз, шуэ. Мон экзамен сдайтӥсько обществознаниен, а удмурт кылэз мон тодӥсько пичи дырысен, соин ик тодонъёсы вань. Конечно, дась ми, умой мылкыдэн лыктӥм. Места кулэ вал кыӵе ке басьтыны но. Ньылетӥ классын дышетскиськом ини но, милем малпаськоно кытчы ке поступить кароно шуыса. Со милем юрттыны но быгатоз. Юанъёсты дасян бордын тыршизы экономикая но кивалтонъя институтысь ӧнерчиос, кылтодосъя дышетӥсьёс. Вожвылъяськон сӥземын экономикая тодосчилы Юрий Перевозчиковлы. Герӟаськемын бере со экономикаен, тыршимы сётыны кылъёсты, кудъёсыз герӟаськемын экономикаен, соосты берыктыны яке удмуртысь ӟуче, яке ӟучысь удмуртэ. Кин кылзӥське туннэ телерадиокомпаниез, кин кылзӥське, лыдӟиське газетъёсты, мон малпасько, таиз юан соослы туж капчи йӧтоз. 11-тӥ классысь пыриськись нылпиослы вань сыӵе бонусъёс, соос призовой инты басьто ке, Удмурт кун университетэ пырыкузы, соослы оглом вань ЕГЭ баллъёссы борды ватсаськоз экономикая институтын 10 балл, удмурт филология факультетын 5 балл. Вожвылъяськонэз ортчытӥсьёс оско: азьланяз но та ужрадэз быгатозы радъяны. Кулэ вылэм студентъёсты но кыскыны. Огдыре ик пӧртэм удысъёсъя тодон-валанъёссэс эскерыны соослы но тунсыко луысал. Елена Егорова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.